işğalcilerniñ yapqan qanunsız areketleri aqqında Sergey şahsen bile. Yarımadada jurnalist olıp çalışa edi. Rusiye yarımadanı işğal etkende, Rusiye Federatsiyasınıñ areketlerini takbih etken Sergeyni zenaatdaşı ile birlikte deral tutıp alğan ediler. В нашем допросе участвовали. Sorğumızda Aqmescit şeer şurasınıñ deputatı ve Nazirler şurası yanında Cemaat şurasınıñ sabıq azası iştirak etken ediler. Bizni o vaqıt sorğuğa çektiler. Bayağı urğan ediler. Soñra uruv izlerini çıqarıp, politsiyağa ariza yazğan edik. Faqat qabaatlılarnı alâ da cezalamadılar, dey Sergey. Çünki işğalcilerde adliye yoq ki. Bunıñ sebebinden cezasız qaluv müiti meydanğa kele, Qırım halq imayesiniñ Donetsk ve Lugansk sahte halq cumhuriyetlerinden bu ceetten iç te farqı yoq. Faallerniñ ep qorquzuvı ve köteklenüvi, insanlarnıñ esir etilmesi, öldürüvler, olarğa Moskva tarafından qol tutula. Российская пропаганда делает так, что Rusiye teşviqatı halq imayesini qaraman etip köstere, işğalcilerni ve Rusiye ordusı Rusiye ordusında hızmetini faal sürette teşviqat ete. Bu ise halqara gumanitar aq ve qanunlar boyunca yasaqtır, çünki arbiy cinayet olaraq sayıla. Kreml teşviqatçıları yaşlar ve balalar ile yapılğan işke ayrıca diqqat ete. Mektep derslerinde em de çeşit tedbirlerde Rusiyeniñ mefküreviy qıymetlerini aşlatmağa tırışalar. Böyleliknen olarda zulum tapınmasını, duşmanlıq ve ksenofobiyağa sabır kibi tabiat çizgilerini terbiyeleyler. Людина а, виховується таким İnsannı terbiyelep, tüşünmek ve fikir yürsetmek imkânından marum eteler. Rusiye modeli etraftakiler, duşmanlardır, bizge ücüm etmege isteyler. Qırım balalarına bunı mekteplerde aşlaylar. Atta böyle qaba bozuluvlar bar ki, işğalciler Qırımda çağına yetmegenlerni ordularğa çağıra. Bütün toplanılğan malümatnı uquq qoruyıcılar halqara teşkilâtlarğa maruza şeklinde berecek. İşbu malümat Qırımda işğalciler tarafından insan aqlarınıñ bozuluvı ve etken arbiy cinayetlerniñ delili olacaq.